Good morning, students. In the previous lecture, we have discussed about the unit circle, some important angles, important angles, પછી table discuss કરી અને એની વેલ્યુ sin અને cos ની ફાઇન્ડ આઉટ કરતા શીખ્યા છે. જે બી એંગલ્સ આપણે કન્સિડર કર્યા બધા જ એંગલ્સ નું લોકેશન તમે જુઓ તો એક્સિસ ઉપર જ હતું. All the angles lies on the axis. मतलब कि multiple of pi by 2 or pi. Pi otherwise pi by 2 ના મલ્ટીપલ માં જ હતા. બટ એવું જરૂરી નથી કે always pi otherwise pi by 2 ના મલ્ટીપલ માં જ એંગલ હોય. Suppose angle is pi by 3, then we know that it is 60 degree. Then value of cos pi by 3 is 1 by 2. બરાબર? એની વેલ્યુ આપણને ખબર હોય છે. ચલો એ તો ફર્સ્ટ ક્વાડ્રન્ટનો એંગલ છે એટલે ટેબલ ઉપરથી તમે આન્સર્સ આપી દીધો. બટ ક્વેશ્ચન્સ આવો છે કે ધ ફાઇન્ડ ધ વેલ્યુ ઓફ sin 7 pi by 3. ફાઇન્ડ ધ વેલ્યુ ઓફ sin 5 pi by 6. તો તમારા ટેબલમાં એવો કોઈ એંગલ જ નથી. જોઈ લો 7 pi by 3, 5 pi by 6. તો કઈથી તમે વેલ્યુઝ લાવશો? તો એ વેલ્યુઝ ફાઇન્ડ આઉટ કરવા માટે આપણી પાસે મેથડ છે. And today we are going to discuss the important logic for that method. And a method માટેના important logic, થોડું important discussion આજે કરવાનું છે. ટોપિકનું નામ તો મેં યુનિટ સર્કલ જ આપ્યું છે. એક્ચ્યુઅલમાં હવે ટોપિકનું નામ મારે આપવું છે પણ અત્યારે નહીં. ટોપિક ડિસ્કસ કર્યા પછી હું નામ આપીશ. બહુ જ સિમ્પલ નામ આપીશ. ચલો ફર્સ્ટ I am going to discuss this topic અને આ જે ટોપિક ડિસ્કસ કરું છું ને એનો યુઝ વારે ઘડી આવશે. યુઝ આવશે ક્યાંક ના ક્યાંક આનો યુઝ આવશે બટ તમને ખબર બી નહીં પડે આનો યુઝ આવ્યો અને પતી ગયો. અને એ ટાઈમે વારે ઘડી કોઈ રિપીટ નહીં કરે કે આવું તમે સ્ટડી કર્યું છે એને એકોર્ડિંગ આવું લખીએ છીએ. ડાયરેક્ટ લખી દેશે આન્સર પણ તમને ખ્યાલ હોવો જોઈએ કે આવું કેમ લખ્યું છે. ક્લિયર છે? અત્યાર સુધીના જેટલા બી યુનિટ સર્કલ છે તમે રિવિઝન કરતા રહો છો, મને 2 ટાઈમ્સ મોકલો છો. વેરી ગુડ. બરાબર. હજુ બી છે 2-4 સ્ટુડન્ટ્સ એવા કે જે હજુ કામ નથી કરતા, રેગ્યુલર મોકલતા નથી. તો પ્લીઝ તમે બી કામ કરો, નહીં તો આ ચેપ્ટરમાં કશે જ ખબર નહીં પડે. થિયોરેટિકલ પોઈન્ટ એટલા બધા છે કે તમને કન્ફ્યુઝન થશે કે કયો થિયોરેટિકલ પોઈન્ટ ક્વેશ્ચનમાં યુઝ થશે. બરાબર છે? તો એ વસ્તુ સમજવા માટે પહેલા થિયોરેટિકલ પોઈન્ટ તો આવડવા જોઈએ ને. બધા જ થિયોરેટિકલ પોઈન્ટ્સ જે બી ડિસ્કસ થયા છે કરતા રહેજો. હા, યુનિટ સર્કલમાં તમે રોજ ડેલી મોકલો છો. પહેલા યુનિટ સર્કલથી અત્યાર સુધીનું બધું જ કામ તમે મોકલો છો. હવે જે ફર્સ્ટ લેક્ચરમાં જે યુનિટ સર્કલ જે પોઈન્ટ્સ વાળું ડિસ્કશન થયું, પોઈન્ટ્સ હતા, ક્વોડ્રન્ટ્સ હતા, બરાબર છે, એ હવે મોકલવાની જરૂર નથી. પછી x cos θ, y sin θ જે પ્રૂવ કર્યું ત્યાં સુધીના જે યુનિટ સર્કલ હતા એ હવે મોકલવાની જરૂર નથી. એના પછીના જેટલા બી યુનિટ સર્કલ છે એ બધા જ મોકલવાના છે. એના પછીના યુનિટ સર્કલ બધા જ મોકલવાના છે. એટલે ક્લિયર થઈ ગયું. અને પેલા ફોર્મ્યુલા આઇડેન્ટિટીઝ ખાસ મોકલવાની છે. ઓકે, ચલો તો આ યુનિટ સર્કલ પાછું આમાં એડ અપ થઈ જશે. બરાબર? એટલે પાછળ થોડું કાઢતા જઈએ. તમને આવડી ગયું છે એટલે આપણે કેન્સલ કરી દઈશું. ચલો તમે એસ્ટરડે જે એંગલ્સ ડિસ્કસ કર્યા એ બધા એંગલ્સની મેક્સિમમ પ્રેક્ટિસ કરી હશે. બીજા તમે જાતે 20 to 25 એંગલ્સ કન્સિડર કરીને સોલ્વ આઉટ કર્યો હશે. એનું લોકેશન એઝ વેલ એઝ ધ વેલ્યુ ઓફ sin and cos. તમે sin અને cos ની વેલ્યુ ફાઇન્ડ આઉટ બી કરી હશે. વેરી ગુડ. એટલું કામ કર્યું હોય તો અને ના કર્યું હોય તો આજે કરી દેજો. બરાબર છે? ચલો, this is your unit circle. હવે આપણે યુનિટ સર્કલની નવી થિયરી ઉપર જતા રહીએ છીએ. This is your unit circle. This unit circle intersects x axis and y axis into 4 points and that 4 points are a 1 0, b 0 1, a dash minus 1 0 and b dash 0 minus 1. The unit circle having center origin O0 0. આટલું તો ક્લિયર છે. Now I am going to discuss
This is our first quadrant. આ પોર્શન આપણે first quadrant. This is our second quadrant. This is third quadrant, and this is fourth quadrant. We know that all the quadrants are here. અને નામ આપી દઈએ. This is your first quadrant. તમને ખબર તો છે જ, but still નામ આપું છું. First quadrant, second quadrant. This is your third quadrant. And this one is your fourth quadrant. And you also know that in the first quadrant, x coordinate as well as y coordinates of your any point are positive. x axis પર પોઝિટિવ માં જાવ છો, y axis માં બી પોઝિટિવ માં જાવ છો, એટલે અહીંયા જે બી કોઓર્ડિનેટ્સ હશે, x coordinate as well as y coordinate, જે બી પોઈન્ટ હશે એના કોઓર્ડિનેટ્સ p x y તો હોય, તો બંને કોઓર્ડિનેટ્સ કેવા હશે? પોઝિટિવ. both coordinates are positive. ચલો બંને કોઓર્ડિનેટ્સ પોઝિટિવ હશે ફર્સ્ટ ક્વાડ્રન્ટમાં, તો એવું બાજુમાં લખું છું, both coordinates are positive. અને એ બાજુમાં લખું છું, ચલો x coordinate negative, y coordinate positive for the second quadrant. કોઈ બી second quadrant નો પોઈન્ટ ઉઠાઈને જોઈ લેજો, એના કોઓર્ડિનેટ્સ y coordinate positive, x coordinate negative. In the third quadrant, x coordinate as well as y coordinate both are negative. X coordinate as well as y coordinate both are negative. In fourth quadrant, fourth quadrant, x coordinate positive, y coordinate negative. You know this very well. આ તમે જાણો છો. આ વસ્તુ તમે 6 7 8 9 જેટલા બી સ્ટાન્ડર્ડ્સ માં આ બી ભણ્યા હોય તમને બધું ક્લિયર છે. This is coordinate geometry. Quadrant and the sign. Plus plus in first quadrant, in second quadrant minus plus, in third quadrant minus minus, in fourth quadrant plus minus. Okay, they are the coordinates. Now I am going to discuss the important logic here. In the first quadrant, the sin theta, the value of sin theta, એ બધી જગ્યા ને એટલે બહાર લખું. ચાલે કે યુનિટ સર્કલ ની થોડું બહાર લખું છું. બધું ડિસ્કશન યુનિટ સર્કલ ની અંદર જ થઈ રહ્યું છે, બટ અહીં લખું છું બહાર. So the value of sin theta in the first quadrant is positive or negative. મારો ક્વેશ્ચન સમજો તમે. The value of sin theta in the first quadrant is positive or negative? Positive આવશે કે negative? So simply you know that sin theta equals to y coordinate. We know that y coordinate equals to sin theta. In the first quadrant, y coordinate is positive here, y coordinate is positive here. Therefore, the value of sin theta is positive for the first quadrant. Clear? Value of sin theta is positive for the first quadrant. Same value of cos theta. Value of cos theta in the first quadrant, x coordinate is positive, therefore x coordinate equals to cos theta. If x coordinate is positive, then we know that cos theta must be positive. Cos theta be positive as type. Okay, clear છે? Next વાત કરીએ second quadrant. In the second quadrant, the value of sin theta, ચલો sin theta ની વેલ્યુ પોઝિટિવ કે નેગેટિવ? So sin theta means y coordinate is positive here, therefore the value of sin theta is always positive. Same way, the value of cos theta is negative here. Why negative? Because x coordinate is negative here. X coordinate second quadrant માં negative હોય તો obviously x coordinate equals to cos theta. Therefore the value of cos theta must be negative. Then value negative. Clear છે ભાઈ? Next, third quadrant. In the third quadrant, the value of sin theta is positive or negative? So we know that in the third quadrant, y coordinate is negative. Sin theta means y coordinate याद होगा मुझे. So y coordinate is negative. Therefore, the value of sin theta must be negative.
Same way in the third quadrant, the value of cos theta also negative. Why? Because x coordinate is negative and x coordinate is equals to cos theta. If x coordinate negative, then cos theta must be negative. Next, in the fourth quadrant, now you can give the answer. તમને આન્સર તો ખબર પડી છે. What is the value of sin theta? Sin theta is positive or negative? In the fourth quadrant, sin theta is negative. Why? Because y coordinate is negative and cos theta is positive. બોલો ક્લિયર થઈ ગયું? તમને આવડી ગયું ને? બસ આવડી જાય. બહુ સિમ્પલ લોજિક છે. હું બધું જ તમને રીઝન સાથે કહું છું. હવે જો ફર્સ્ટ ક્વાડ્રન્ટમાં sin ને cos ની વાત કરી. હવે મારે બધાની વાત કરી. tan cot sec cosec. sin theta positive, cos theta positive, then what is value of tan theta? The value of tan theta. Okay? શું કહેશો ભાઈ? What can you say about tan theta? Here tan theta is equals to, we know that tan theta equals to sin theta divided by cos theta. Then 2 times multiplication. Tan theta equals to sin theta by cos theta. Here sin theta is positive, tan theta is positive. Therefore, positive divided by positive is always positive. Means tan theta is positive here. Same way, what can you say about cot theta? Here tan theta is positive. Next cot theta, and we know that the cot theta is the reciprocal of tan theta. Cot theta is reciprocal of tan theta. If tan theta is positive, then its reciprocal also positive. કોઈ બી નંબર હોય એનો તમે રેસિપ્રોકલ લઈ લો. એ પોઝિટિવ નંબર હોય તો એનો રેસિપ્રોકલ ઓલવેઝ પોઝિટિવ આવે. સપોઝ એ નંબર નેગેટિવ છે તો એનો રેસિપ્રોકલ બી ઓલવેઝ નેગેટિવ જ આવે. ક્લિયર છે? તો જો tan theta positive, therefore cot theta is the reciprocal of tan theta, therefore cot theta also positive. The second logic for the cot theta is cot theta equals to cos theta divided by sin theta. Cos theta positive, sin theta positive, positive divided by positive, always positive. Next, sec theta. Sec theta. What can you say about the sec theta? Sec theta is the reciprocal of cos theta. If cos theta is positive, then sec theta must be positive. If cos theta is positive, then sec theta must be positive. Next, last one, cosec theta. What can you say about cosec theta? So here cosec theta is the reciprocal of sin theta. If sin theta is positive, then cosec theta must be positive. Reciprocal positive થાય. સારું, જો મેં સિક્વન્સ વાઇઝ લીધું sin cos tan cot sec cosec. સેમ સિક્વન્સ આની માટે સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટ. ફોર ધી સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટ, sin theta is positive, cos theta is negative. Then what can you say about tan theta? What can you say about tan theta? We know that the tan theta equals to sin theta divided by cos theta. Here sin theta is positive and cos theta is negative. Therefore, the ratio positive divided by negative, positive number divided by negative number, you are getting always negative number. Therefore, tan theta is negative. Tan theta is negative. Same way, cot theta. If tan theta is negative, then its reciprocal is cot theta is also negative. A be negative thase. Cot theta is also negative. Clear? Next, sec theta. What can you say about the sec theta? Sec theta is the reciprocal of cos theta. Here cos theta is negative, therefore its reciprocal also negative. Next, cosec theta. What can you say about the cosec theta?
તો here sin theta is positive and cosec theta is the reciprocal of sin theta. Therefore cosec theta is positive because sin theta is positive. Then is reciprocal also positive. હવે બધું ક્લિયર થઈ ગયું છે. હવે જો થર્ડ ક્વાડ્રન્ટ ને ફોર્થ ક્વાડ્રન્ટ ફટાફટ તમે આન્સર આપતા થઈ જશો. sin theta is negative, cos theta is negative, then what can you say about the tan theta? So tan theta is equals to sin theta divided by cos theta. Sin theta is negative, cos theta is negative. The ratio negative divided by negative. So negative number divided by negative number no ratio. શું થઈ જાય? Positive. Clear? Now cot theta. Cot theta is the reciprocal of tan theta. Here tan theta positive, therefore its reciprocal cot theta is also positive. Clear? Next, sec theta. What can you say about sec theta? Sec theta is the reciprocal of cos theta, and cos theta is negative in third quadrant. Therefore, sec theta also negative. Now, cosec theta. What can you say about cosec theta? Here, sin theta is negative, therefore its reciprocal cosec theta also negative. Clear? Third quadrant. Now you can say about the fourth quadrant. Whatever તમને હવે ક્લિયર થઈ ગયું છે, આન્સર બી તમે આપી શકો છો. In the fourth quadrant sin theta is negative, cos theta is positive. આ બે કેમનું આવે? x coordinate, y coordinate. X coordinate is cos theta positive, y coordinate is sin theta negative. ये तो क्लियर है? tan theta. चलो tan theta is equals to sin theta divided by cos theta. Sin is negative, cos is positive. The ratio negative number divided by positive number. The ratio negative number divided by positive number is always negative. Be negative, right? Yes. So cot theta. Cot theta also negative. Why? Tan theta no reciprocal. Sec theta. Sec theta positive. Sec theta positive. Why it is positive? Yes, it is positive because the reciprocal of cos theta is sec theta. Cos theta positive, therefore its reciprocal also positive. And next one, cosec theta. Cosec theta is negative in the fourth quadrant because sin theta is negative. Okay, therefore its reciprocal is negative. Clear થઈ ગયું? ચલો હવે આ તમારે યાદ રાખવાનું છે. In which quadrant which function is positive or negative? Generally આવું બધું યાદ રાખવું. આમ જોવા જાવ તો લોજિકલી તમને ક્લિયર જ છે, પણ લોજિક તમે માઇન્ડમાં બનાવવા જાઓ બરાબર. સપોઝ હું પૂછી લઉં કે તમને in the second quadrant tan theta is positive or negative, તો તમારે પહેલું શું વિચારવું પડે? sin theta cos theta positive કે negative? અને એ વિચારવા માટે કોઓર્ડિનેટ જોવા પડે. x કોઓર્ડિનેટ અને y કોઓર્ડિનેટ. x કોઓર્ડિનેટ નેગેટિવ છે, y કોઓર્ડિનેટ પોઝિટિવ છે, એટલે sin theta પોઝિટિવ, cos theta નેગેટિવ, અને પોઝિટિવ ડિવાઇડ બાય નેગેટિવ, રેશિયો નેગેટિવ. આ થોડીક લેન્ધી પ્રોસેસ, બરાબર, થોડીક લાંબી પ્રોસેસ. અને તમારા ક્વેશ્ચનમાં આનું થોડીક જ ઇમ્પોર્ટન્સ છે, બટ આન્સરમાં બહુ મોટી ઇમ્પેક્ટ આપે છે. જો તમે આ લોજિક લગાવવાનું ભૂલી જાવ છો, અધરવાઇઝ તમે આ લોજિકને સ્કીપ કરી દો છો તો આન્સરમાં બહુ મોટો ચેન્જ આવે અને એના લીધે તમારે ટોટલી માર્ક્સ જતા રહેશે. એટલે છે વસ્તુ ના, બટ યાદ રાખવું પડશે. હવે યાદ રાખવા માટે આપણે કંઈક તો વિચારવું પડશે. યાદ રાખવા માટે આપણે કંઈક નવું કરીએ. નેગેટિવ યાદ ના રાખીએ, એકલું પોઝિટિવ યાદ રાખીએ. પોઝિટિવ યાદ હોય એટલે આપણને ખબર હોય કે ફર્સ્ટ ક્વાડ્રન્ટમાં તો કે જો પોઝિટિવ જે છે એટલા યાદ રાખો. સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટના પોઝિટિવ યાદ રાખો, પછી કોઈ બીજું પૂછે તો એ નેગેટિવ હશે. પોઝિટિવ યાદ હોય તો કહી દેવાય કે આ પોઝિટિવ છે, તો બાકી બધા નેગેટિવ હશે. સેમ વે થર્ડ ક્વાડ્રન્ટમાં બી એવું કરો, ફોર્થ ક્વાડ્રન્ટમાં બી એવું કરો. બહુ સિમ્પલ લોજિક થઈ ગયું, બરાબર. શું યાદ રાખીએ? ખાલી પોઝિટિવ યાદ રાખીએ, નેગેટિવ નહીં યાદ રાખો. નેગેટિવ તો આપણને જાતે ક્લિયર થઈ જશે, બરાબર. પોઝિટિવ ના હોય, નેગેટિવ. સારું, બીજી એક વસ્તુ બી જો ઇમ્પોર્ટન્ટ છે કે અહીંયા tan થીટા યાદ રાખ્યું હોય મેં, તો cot થીટા યાદ રાખવાની શું જરૂર છે? સપોઝ મેં sin થીટા યાદ રાખ્યું છે, તો cosec થીટા શું કામ યાદ રાખ્યું?
sin થીટા જો ઓબ્વિયસલી પોઝિટિવ હોય તો રેસિપ્રોકલ પોઝિટિવ જ હોય. એટલે મારે આ ત્રણ જ મેઈન યાદ રાખવા. આ બાકીના ત્રણ તો રેસિપ્રોકલ છે. જો cot થીટા tan નું રેસિપ્રોકલ, sec થીટા cos નું રેસિપ્રોકલ, cosec થીટા sin નું રેસિપ્રોકલ. એટલે તો ઓબ્વિયસલી છે કે sin થીટા પોઝિટિવ હોય તો cosec થીટા પોઝિટિવ, નેગેટિવ હોય તો નેગેટિવ, ઓબ્વિયસલી છે. એટલે કે મારે ઇમ્પોર્ટન્ટ યાદ રાખવા હોય તો ખાલી આ ત્રણ જ યાદ રાખવા. સો sin cos અને tan એ પોઝિટિવ છે કે નેગેટિવ એટલું જ યાદ રાખવું છે. વધારે યાદ રાખીને કોઈ મતલબ નથી. ચાલો તો હવે જોજો, હું જે બી લોજિક છે ને એ અહીં લખું છું. આપણે હવે લોજિક પર ડિસ્કશન કરીએ. જોઈ લો, this is your y axis, this is your x axis. Now I am going to draw the unit circle. Unit circle भी આપણે draw कर दिए. This is your unit circle having center, origin. चलो points भी ले लिए, रिवीजन भी ले. पॉइंट्स बारे घड़िया लखिए छे b01 साथे साथे बोलता रहेजो a' -10 and b' 0 -1. ओके, જોઈ લો. in the first quadrant sin theta positive, cos theta positive, tan theta positive. આ ત્રણ તો યાદ રાખવાની જરૂર નહીં. આ ત્રણ પોઝિટિવ તો આ ત્રણ પોઝિટિવ જ હોય ઓલવેઝ. તો cot theta, sec theta, cosec theta. હવે પોઝિટિવ જ યાદ રાખવું છે તો ફર્સ્ટ ક્વાડ્રન્ટમાં ખાલી શું યાદ રાખશો? all trigonometric ratios, all trigonometric functions are positive. all લખી દીધું. ક્લિયર છે? all trigonometric functions are positive here. Okay, next in the second quadrant. ચલો સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટ ની વાત કરો. સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટ માં શું છે? sin theta પોઝિટિવ, cos theta નેગેટિવ, tan theta નેગેટિવ. હવે આ ત્રણનું યાદ રાખવાની જરૂર નહીં. sin theta પોઝિટિવ, that is reciprocal positive. આ બંનેના રેસિપ્રોકલ નેગેટિવ હશે. જોઈ લો છે. હવે ખાલી શું યાદ રાખો? sin theta positive and other are negative, means cos theta, tan theta negative અને cosec theta positive તો આ રેસિપ્રોકલ છે એટલે યાદ રાખવાની જરૂર નથી. એટલે અલ્ટિમેટલી શું થઈ ગયું? સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટમાં sin પોઝિટિવ, સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટમાં sin પોઝિટિવ એટલે હું ખાલી s લખું છું, ઓન્લી s લખું છું. પછી ડિસ્કસ કરીએ. s for the sin પોઝિટિવ છે. next in the third quadrant sin theta is negative, cos theta negative and tan theta is positive. tan theta positive, that is reciprocal cot theta also positive. આ પોઝિટિવ છે તો આ બી પોઝિટિવ હશે જ. ચલો એ ફાઇનલ છે એટલે બંને પોઝિટિવ થઈ ગયા. ચલો આપણે યાદ રાખવું છે ખાલી tan theta, sin theta, cos theta તો નેગેટિવ છે યાદ રાખવાની જરૂર નથી. બાકી બધા રેસિપ્રોકલ થી મળી જાય. એટલે ખાલી શું યાદ રાખવાનું કે in the third quadrant tan theta is positive. તો મેં t લખ્યો એનો મતલબ tan theta પોઝિટિવ. જો tan પોઝિટિવ હોય તો cot theta also positive. એટલે third quadrant માં tan theta and cot theta are positive, rest of them are negative. બાકી બધા નેગેટિવ. સિમ્પલ યાદ રહી ગયું. વાત કરીએ છીએ હવે fourth quadrant ની. in the fourth quadrant cot પોઝિટિવ છે, cos theta is positive અને એનો રેસિપ્રોકલ પોઝિટિવ હશે. બાકી બધા નેગેટિવ છે. જોઈ લો તો શું યાદ રાખશો? cos theta is positive, rest of them are negative. બાકી બધા નેગેટિવ છે. હવે cos theta પોઝિટિવ હોય તેનું રેસિપ્રોકલ ઓબ્વિયસલી છે પોઝિટિવ હોય. એ આપણે યાદ રાખવાની જરૂર નથી બટ સમજી તો શકાય. આનો મતલબ કે શું યાદ રાખશો? ફર્સ્ટ, સેકન્ડ, થર્ડ, ફોર્થ ક્વાડ્રન્ટ all STC. શું યાદ રાખશો? all STC and this topic is known as all STC rule. આ ટોપિક ને નામ આપ્યું છે all STC rule. આ ટોપિક નું નામ શું આપ્યું ભાઈ? all STC rule. મેં તમને કહ્યું કે હું લાસ્ટ માં લખીશ આ ટોપિક નું નામ. all STC rule તમારે યાદ રાખવાનો છે. શું બતાવે છે ભાઈ? all STC rule is useful to decide which function, which trigonometric ratio is positive in which quadrant.
એ પોઝિટિવ કે નેગેટિવ છે એ કયા ક્વોડ્રન્ટમાં છે એ ડિસાઈડ કરીએ આપણે. બરાબર છે. થર્ડ ક્વોડ્રન્ટમાં એવું પૂછે કે sec θ is positive or negative in third quadrant, તો તમે શું કહેશો? જોઈ લો, all STC થર્ડ ક્વોડ્રન્ટમાં tan પોઝિટિવ અને એનું રેસિપ્રોકલ cot પોઝિટિવ, તો sec obviously છે નેગેટિવ. Obviously છે નેગેટિવ. ચલો, in the fourth quadrant sec θ is positive or negative? જોઈ લો, all STC in fourth quadrant cos θ positive, then its reciprocal also positive, so sec θ positive thing. In the second quadrant cosec θ is positive or negative? So second quadrant all STC, so S આવશે sin positive, reciprocal भी positive, तो cosec θ positive. Clear છે? બહુ સિમ્પલ વસ્તુ છે. In fourth quadrant tan θ is negative or positive? All STC means cos θ and its reciprocal sec θ are positive in fourth quadrant, therefore cot θ is negative. Therefore cot θ is negative. બહુ સિમ્પલ વાત થઈ ગઈ. તો શું યાદ રાખવાનું છે? ખાલી all STC રૂલ. અને ક્યાં યુઝફુલ છે? તમારો જે એંગલ હશે એ કયા ક્વોડ્રન્ટમાં છે એ ડિસિઝન લઈને તમારું જે ફંક્શન હશે એની સાથે એક ફંક્શન તો હશે ને, એ ફંક્શનની વેલ્યુ પોઝિટિવ આવશે કે નેગેટિવ આવશે એટલું ડિસિઝન મળે, વેલ્યુ ના મળે. વેલ્યુ માટે તો લોજિક છે બીજા, એ આપણે પછી ડિસ્કસ કરવા છે. આટલું ક્લિયર ભાઈ? તો ધીસ ઇઝ યોર all STC rule. This is important logic, important rule for your calculation. આગળના કેલ્ક્યુલેશન, આગળના એંગલ્સના કેલ્ક્યુલેશન જ્યારે બી આવશે ત્યારે all STC rule બહુ જ યુઝફુલ રહેશે. તો યાદ રાખજો, આ તમારે બાય યુનિટ સર્કલ, આ ફર્સ્ટ યુનિટ સર્કલ અને આ સેકન્ડ યુનિટ સર્કલ, બીજું ઘણા બધાને ખબર હોય છે all STC rule, બટ ક્યાં કેવી રીતે યુઝ કરવાનો નહીં ખબર. ક્યાં યુઝ થાય? તો શું કરવા? ક્વોડ્રન્ટ વાઇઝ તમારો ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો ઓર ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ફંક્શન પોઝિટિવ છે કે નેગેટિવ એ ડિસિઝન લેવા માટે all STC રૂલ યુઝ થાય, બીજે ક્યાંય નહીં. અને ધ્યાન રાખજો, આ વસ્તુ સમજી લેજો. બરાબર છે? ચલો, તો આ બધું ઇમ્પોર્ટન્ટ લોજિક હતું, ડિસ્કસ થઈ ગયું. આવા લોજિક્સ તમારે આવશે, જરૂર પડશે, એના ક્વેશ્ચન્સની જરૂર પડશે. એટલે પ્લીઝ તમે અત્યાર સુધી જેટલા યુનિટ સર્કલ મોકલ્યા છે, એમાં ફર્સ્ટ લેક્ચરના યુનિટ સર્કલનો જે પહેલો લેક્ચર હતો એ મોકલવાની જરૂર નથી. એટલે x cos θ, y sin θ, ત્યાં સુધીના યુનિટ સર્કલ મોકલવાની જરૂર નથી. એના પછીના બધા જ યુનિટ સર્કલ એંગલ્સ, જે ડિગ્રી મેઝરમેન્ટ, રેડિયન મેઝરમેન્ટ, પછી આ all STC રૂલ બધા જ તમારે 2 ટાઈમ્સ મને મોકલવાના છે જ. રફ બુક અલગથી બનાવજો, જેમાં 2 ટાઈમ્સ રેગ્યુલરલી લખતા રહેજો. બરાબર? ડેટ વાઇઝ તમે લખતા રહેજો કે આ ડેટનું 2 ટાઈમ્સ છે, આ ડેટનું 2 ટાઈમ્સ છે, આ ડેટનું 2 ટાઈમ્સ છે. બરાબર છે? જ્યારે બી લેક્ચર નોટ્સ મંગાવીશું સ્કૂલ પર ત્યારે ચેક કરીશું. બરાબર? ધ્યાન રાખજો, આ બહુ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ વસ્તુ છે all STC રૂલ. જોઈ લો એકવાર.